Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no tau mus hlais nplej os. Nplej ces tab tom siav siav li na. Kuv cov nplej es tsis txo chiv ces tsuas zoo li no xwb os na. Tab tom siav siav li no, siav dawb vog li. Nej nyob rau nej thaj tsam thaj chaw tej nej sau tas lawm los tsis tau. Kuv cov ces tab tom dawb vog li no xwb. Hnub no ces npaj tuaj hlais ntag na. Kuv cov ces ntawm no mus rau nram daj daj ntawd, los rau tom kab laj kab dub dub tod los li no, rau tom lub pob xyoob pob tsawb tod los li no, los mus rau zes no thiab zes saum xwb na. Kuv cov liaj no ces muaj li 3 xaus tej xwb. Ib chim no ces kuj tsuas tau li 31 hnab, 27 hnab tej xwb os na. Kuv ces tam sim no ces tuaj pib kiag zes no mus ntag na, rau qhov yuav muab zes no ua txhav nplej no ces pib kiag zes no ntej na. Kuv cov nplej ces tsis tso chiv ces zoo li no xwb os. Yog nej cov nej tso chiv zoo tshaj no los ho nrog nej zoo siab, kuv cov ces tso chiv ces ib xyoos xyoo twb yuav raug tso chiv, kuv khiav chiv tuaj nyob qub teb los kiab ces ib chim chim twb yuav chiv, kuv khiav chiv tuaj teb chaws no xwb os. Yuav tau cov av uas tsis raug tso chiv lawm ces txawm zoo thiab tsis zoo los kuv yeej tsis tso chiv li na. Tau li cas ces kuv yuav li ntawd xwb. Yus muab tso chiv ib xyoos ces lwm xyoo yus tsis tso chiv ces nws ho tsis zoo li thawj phaum uas yus tso chiv lawm ces tsis tso chiv li ntawd na. Kuv coj peb saib li no xwb os, tab tom yuav npaj hlais nplej lawm thiab ces coj peb saib li no xwb na, peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws os.